kurang, tapi yang nggak dibungkus plastik. Kalau hujan pasti rusak ini barang. Oke, buka. Dalamnya koper. Buat apa ini? Oke, ada pakai warping. Oke. Jadilah litiknya. Spek singkatnya sob, ACB nih ya. Sobek sedikit. Mata berukuran 0, sekian gitu. Dikasih ini.
Ini bonusnya sob, bonusnya ini mantap, bonus. Ini dikasih bonus ini, tahu saya lebih tahu pokoknya. Udahlah, keren, terima kasih. Dikasih kabel universal, colokan universalnya sob, mantap sekali. Terima kasih, semoga sukses ya.